Mwana mwami Samuela, mwami Samuela, yelelelele. Mwana mwami Samuela, mwana mwami Samuela, muya munyonyo wa mutombo. Mwana mwami Samuela, yo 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 we. Wela mama, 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 yo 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 we. Yaya wampyana mama, kana mugwa mulimagala, kayembaga mpido, wongolo wa mwige. Wongwe, nyonyo mutongo yabo, yabo nyonyo mutongo. Mwana mwami Samuela, mwami Samuela, yelelelele. Mwana mwami Samuela, mwana mwami Samuela, muya munyonyo wa mutongo. Mwana mwami Samuela, yo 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 we. Wela mama, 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 yo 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 we. Yaya wampyana mama, kana mugwa mulimagala, kayembaga mpido, wongolo wa mwige. Mwana medare, turi mu cyashi bana betu, turi mu cyashi y'abanunda, turi kwa mwami Samuela, mwe bamutanga ng'oyu mwana, ng'oyu mwana wamushobora wa, shoboleza mayi amutwaye, nzambi agusama mutanda wayo, ng'oyu mwana wetu awo, aho yamushobora mwagabe mwanza, kabongo abana ba bose basa, nangamba bishimulunga we, mwe baba malumba we, Robert malumba, yita bagujana, sali muchima mwino mulombo, mwe mwana buni mpambo, mwe mwana buni gazali, gazali chikala we yiya, wa mutombo kurisha, mwana wangambile ni mushinga we, gazali wazwashanga chishi, wetu wangulenga nyana, wachiri mudemili disa washi, chikala ni malu mahya mahya, mudemili wonse mwe, demili wonse, chikala ni malu mahya mahya, tulagala mushima ni luba, tutika kukosa, tutika kuyiba, tutika kutonga ba, wamwe, yo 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 we, suwa, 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 Musa. suwa, wamwe, mwagala wani mawawe, mwela kungo mama, mwela kungo mama wawe, mwela kungo meye. Kunambila mianda mianda mingula munda. Mwechimoni baliambilwa bailonga banyana nyetetwe kwasalendo batangila kwa nzambe mawesha nangila. Twabakalamba milimu akwa mwana kalima kabango. Banyana nyetutula makasa mulu banza lwa mulo mawesha nangila. Wamwe batu banabwe kweta mu bibilinga china mweta mulimu mwabawo. Mebe kwala nzambi lukongo lengwe mfiri mkulo kwa mwana kalime. Zambi wanyi mpanya no wanyi mulimu mulengwa mema jenzo abakayinga. Zambi kwambula chasya mulengwa chamuyambwa abakalemba. Yani nyunyi ndaka sebela nchilo ukekelekele nyana nyi muna bulonda. Banya nanyi muna bulonda mwana mema no kwimana kunjila mwa kusebela njila mbuyambwa abayilo. Wa mwana mabuba kuka kugambya nse mema nakola chika kuhingana kwanza. Mawaza mulimu achika Mungu mbala mpanya no wanyi mulimu mulengwa mema jenza. Zambia kwambula mashinya mikanda kwesha mbuyambwa abakalemba. Yeni waba ilunga ndaka mikanda mbilo waba kamwanye. Waba mushinga mema no kuvangala Mungu asemwa kutamikando abachibangu. Wamona vertige kungwa terima munda munya mema kulekela mashinyi bana bani. Bana betu mema kuingana kwa nsembe mawesha mpanya no wa muri mulengwa mema jenza. Zami nikariye mwana abali mamwa kuyamba mungari muntondo abachibangu. Zambia kwa mulengwa mwalunda ndangwa mwalukwenge uweu. Zambia kwa muleni bangomba mulongwe shambuyambwa abachibangu. Yeni biringa wa shari ngomba wa chilanga na mwari kadi wafu akumana ni mukuri wa mwari. Muna ngoma mwana kindi malilanga na mwari weyo. Yagu weyo. Mwana kindimbe kindimbe. Bangwanyi kindimbe kindimbe kaikawanyi. Zambia kumpeshaka mwangu wachile kumwana myange. Shilai ba mwana mwanza mutotonto mikwanga mfanga chibindi kushala ukona kumweshi. Mwana ilunga mwina kwamu, muliano mkwachile mkwamu lukwanyemu. Barire muri baba ashiba chilongo salamu muri mwachile mwabagayi. Kale ngongo ye. Kumula bwana mwakwimba mwari. Shoma leta mai ya mtu aninga ntuka ya muchabula mwakabe mwanta. Zambi kumbechi manga mwina mwamba waba mwamba mwamba bien. Chimanga nagi mana mwamba tamba naga mulanzu buyaka nanga mwene. Mwatashu mubilala byakulwe kumwana bwana mwakwimba mwari chimanga. Zambi kumbechi akabundi mwana atano chirano akumagonda. Yeri waka bangwa atela jangu nyoni wabaga mwane. Buyamba waba kalembe bisanji kimimbalano kalenga wanyu. Kimimbalano kumwana bwana mwanyo. Turi mu 2011. 2011. Turi mu lubanza lwa mwambi Samuel gw'omwana myange. Mwambi chiri muchaji ge chiri muchaji kwalinyana. Mwana mwakwambilanga bombu mwari amvita mwina chilolo. Nangimba wakasui wakanyi wachombi kasui mpanda mchimbwa malo abina chika. Bwabwali wanye gw'omwana myando abambombo. Bwabwali wansemena akabudele jangu nyunyo mkuta. Ngali wangu manyegelekele mwambila mamwanyo. Angata. Mburwanye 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 mburwanye. Kama mwina mwa mwa chimama wali wa mwano emra wali wa that's all it's right that's all wali wa mwana mwanye eh ya ya yo eh ah that's all sambe sambe Asambe, asambe, yeah, yeah, mawanya yosa. Sambe, sambe, ah, walela, lege lege, la wamuru, wana go, gombele, yega, sagama, usambia sawe. Ah, aya bia bia nai, mudemi na wonse. Usaweta. Hey, hey. Bambwa ilembe kai. Lembe ka tuna lembe lemba. Turi mu chiri mu chaji. 2011 banyana wa yaya bualu bua dikema ndianyina wekazali pambu ndi nduambila bualu ebu mocisa mugebe teleja mua kunuambila mianda kuatayi ng'ombe ya kwenu yilamayi nyanayi mune bulunda mwana kumbuyamba ni kabongo juka kwanyu kwenda mazengu nganyi washala kayi muya. Musa sukuma ekelekele bombwe bombwale bombwale bombwe mwandande katsanza bayila katsanza myanda chilombe buka chilombele bintukulo kabengela wanye kabengela wa mishiku kumbona bwalo juka kwanyu kwita wakainga walwe katsanza kumanzo mushiye bana nyana imbolobola aka yegelekele yelako maja mwanako ngomba wa mabolo apusa maja tombele engoma akako maja. Hey. Samwe bana beto dinanga ndi samwe yo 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 dinanga ndi samwe bana beto dinanga ndi samwe bwa dinanga dinanga samwe bana beto dinanga ndi samwe dinanga ndi samwe bwa bulelela dinanga samwe bana beto dinanga ndi samwe mukaji ye mukubenga wewa dinanga ndi samwe bana beto dinanga ndi samwe uri muhita kunanga uri usama dinanga ndi samwe bana beto dinanga ndi samwe mulume yeye mukubenga we mukaji dinanga ndi samwe bana beto dinanga ndi samwe uri usama bwa muluma wewe dinanga ndi samwe bana beto dinanga ndi samwe banyana ibini bulondelekela dinanga ndi samwe bwa bulelela ndiri hwaka bangu yita ba chondo wa chimvile kuleha dinanga ndi samwe bwa bulelela mwambi Samuele tele jako shamu wa bana yita ba kumulunda wanyu hanga kuhanga kwenu mema kuye kukwamanda zembele ni marondo antamo ngata mukamanike lili mulumba dinanga ndi samwe bulunda banye meme ngaka hanshi bwa mema kenda kana mwambi wanyu bwa mema kasike ba mukajanyu wakusela dibiri ngashilwendu mwaka keba mukaji mema kwenda kana to kwenda kana kuhanga mema kuye kote waba kwa ngambo kuba kwa mulumba ngasambe kenyini mwana wa bakaji seye wampyaniri shara ngami ni mema nyisela nweu dinanga kumbwele dyadi kemedi mema wayewu mema kusangana tatwenda wanseya mpyaniri shara wabukasa muntoto ye kungambili ni kabongo chisense uri muye mwakusela mwananyi wabakaji chini ni byabunyi bingi ngulomba to mema ni ngulomba ntuku wa mayi nyeye wa mundo muto ntuku wa ntento wa 200 litre yekuteke imwabawo kwawe kwangata mwana wanya wabakajewo jile mwali binsonji biula muntu kwemu kadi ushishe kwangata mwana wabakaji umumvu muhita kunanga mwina kwanyawo ngaka banga mwamema kwase mwali mema kubanga didila mwambi yetu njile mwali binsonji bikamina nukwiso njile mwali binsonji bikamina nukwiso mema kwele meshi mema ni ahameso adi hatuka akumpala mali anjile kuke lelo ngaka nyinabu balunda banyi meshi kumfwileo mema kuheka kuba kwangambo mbina kamashi mbina kamashi ngendeke bangane ni mulonda mema kuhetangane ni mulonda wanyu mbuyamba nyunyu wa mutomo mema ni mbuyamba lwa umfile kuntweko tufika mwabo mukelenga ngyanirishara mema ni mwabemba mpeshe lunganyi kwa mema kwanga tenseye Maria mukwa mulumba biri bikengele njila mwali nguushe binsonji muntwemo ngani wangambile nyanayi tetu kubanga dilila mwali ni mbuyamba undilishako udila mwana bundilishako mwali batangile muntu tulile binsonji bikamina nukwiso mema ni mbuyamba bwa binsonji kuhatuka bitulaba kansanga mwiso mema ni to kansanga meso ali afo mwabeo ngani wangambile nyanayi tuvo bende ni sashe yetu mwambi wetu tuvo ni sashe yetu ya vivu tetu kweshangane lunganyi ni mbuyamba tetu ni bwakuhusha mayi muntu emu bwatwetu kumanye ni bantu ambalile bilenga mema kwambile mbuyamba ni mu 4 ni mu 3 kumuli bantu abalala tunyema libilu tuye kulungongo tukasuna mayi musashe tuye kuhusha muntu kwemu tetu kunyema libilu kuye kulungongo kubanga disuna mayi musashe tuye twele muntu tusuna musashe tuye twele muntu ntuku kuhula ntenta atwambi kukwata mukaterera 30 asengere mwe bantu bakari bashuka mwakuye kubulimi kutusane tetu kashe twimanye nokuntu kwako twenze kulaba mayi mwiswemo tulilanu mwali bwakwangata mukashi batatu mwenu baba hatuka munzu bameni bulelela eo ki uluma wa wanseyeo bwalu tetu bafwa na iyi kutilila mwali bikola. Mwana muuji ntuku ntente ni binsonji ngani wangambile nyana imwe bulonda. Yita bakuma wanyu. Ngani wangambila nyana imwe bulonda. Bali nenda mwende shai chishishi wakumutenda ngala utwate binenda mahangu munda. Tetukuwisha mayi ntente murinda mbaba hatuka bamani to. Abaki bako babushi waba balili bushi binsonje ntuku ntenta. Mwana wabakashi uyaya nukwabuki kumpesha buse Maria mukwa mulumbakalanga kulungongo kwa munyanji wakatopo kwelele munyanji chondo. Ngani wangambile nyananyi mwambi wote kimuri bamba kwetu ni meshinga bushika kahumbwa meshinga bushika kahumbwa mwakunywa hanga mukulu wa muleja. Ngani wangambile nyananyi mwini bulonda bwino bwalo mbwetetu bwatetu kwambile kumitemu kwa mulumbakalanga ngani wangambile nyengu fuka wa mulyayi yita bakunyana imwe bulonda wakalunga mulyayi shambuyi mulela kwachela wakabwika. Ngani wangambile mukwangambwa kulungongo kwa munyanshi wakatopo mwakabambi wakumashambo. Ngani wangambile malongo wakwa chinu wakalemba chinu bato balekela hamunya kusoma chanyi mungwasa nzolo mukenga nili kumwino yita bakuchifumba kalambila ntamba tamba ya chifumbi kali milamba nyanga ali ngende ngebangane nenda nyanga ali mikela kuvankala mikala isengelo buli mankane nga tungula matala. Ngani wangambile nyana imwe bulonda we meshinga bushikaka humo mwami Samuel bali nenda mwende shayi yita bakwetu ngulenga anyi mwela ngoma jabweri kamila majamwa kalengwa ngao bulonza kumajamwa wa akakom. Memelanyo, memelanye, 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 memelanye. Oh. Twimba chiri mweshi demele diso washa twabari mudemele wonse wenza imali malena tikele ni litalala muntu ni muntu ananga mukwenda muntu ni muntu ananga mukwenda kanwikari ni desoro de mwana bintu nyana bantu nyana chiwofo na chinchinga nywe ani byenzeri byebe ni malo mbembela imawa manya Yesu bimpa kumanya Yesu ngweze bishi muntu ni mumanya Yesu bimpa ye musana kabo muwimba muntu wa Yesu rwenze nungwewo urani paka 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 muntu ni mumanya Yesu aruheta kabo mwimba bisayi uruwele chance mumpai done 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 mama yo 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 we yo. Bazabanze, bazabanza we. Wa bazabanza, bazabanza ngoma. Wa ngoma, wa ngoma, ngoma wanyi we. Mwami wa iriba lyakumanyima wanyeyo. Samuel abayendo antumba Angelika wanyi mema. Angelika mwino mulenyi wanyi washari mwabakai. Mamukorishi wambuyaka manga kubenga mwakwitebacho. Angelika wanye mwabana wanye mawanye. Yitabaku mwakuyamba mukari mutonda. Ano angambile mishikabu wa mulombe. Akulaku milolo wanyi milolo wa shimanga. Nanyo angambile Felicia maweto mawa. Mutombo akale wakumwenga mawanye. Ano angambile Ejeni wanyama wanye. Ejeni walili wakabaku mawanye. Seya wampyana mwabana wanye yoyoyo. Seya wampyana mulunda wanyi seya wanya. Wabazabanza, bazabanza mama. Wangoma, wangoma, ngoma wanyi we. Mwami wa iriba lyakumanyima wanyeyo. Samuel abayendo antumba Angelika wanyi mema. Angelika mwino mulenyi wanyi washari mwabakai. Mamukorishi wambuyaka manga kubenga mwakwitebacho. Angelika wanye mwabana wanye mawanye. Yitabaku mwakuyamba mukari mutonda. Ano angambile mishikabu wa mulombe. Akulaku milolo wanyi milolo wa shimanga. Nanyo angambile Felicia maweto mawa. Mutombo akale wakumwenga mawanye. Nano angambile Ejeni wanyama wanye. Ejeni walili wakabaku mawanye. Seya wampyana mwabana wanye yoyoyo. Seya wampyana mulunda wanyi seya wanya. Wabazabanza, bazabanza mama. Thank you.